Today I've been asked to talk on two things. One is how we can increase our trust in this path that Bhagavan has shown us, and the other is how to give up wanting things to go well in this world. Things in relation to work, money, means of living, all these things. We all naturally want our life to go on favorably. So how to give up this this constant desire for these things. Pues, sorry, yes, I'm sorry, I talked too much. Voy a reformular un poco. Hoy se le ha pedido a Michael que hable de dos cosas, de dos temas. Uno es de cómo incrementar la confianza en este camino y otro es pues cómo querer, lo que he dicho antes, cómo poder soltar la necesidad de controlar cosas que nos ocurren, como la necesidad del dinero, de querer cosas de este mundo, etcétera, ¿no? So, in regard to the first part of this, how to increase trust in this path. Really, it is really by following the path. The more we follow the path, the more confidence we get that this is the correct way. En relación con el primero de los temas, pues para incrementar la confianza en el camino, realmente se hace siguiendo el camino. It also helps to have a very clear and steady understanding of Bhagavan's teachings. También se hace teniendo un entendimiento claro y gradual o progresivo de las enseñanzas de Bhagavan. What I mean by steady is, when we first read Bhagavan's teachings, we are attracted to them. Lo que quiero decir con gradual o progresivo es que cuando por primera vez leemos las enseñanzas de Bhagavan, nos atraen. But constantly throughout every day, our mind is being bombarded by so many impressions from the world. Pero constantemente durante el día a día somos bombardeados por muchas cosas que vienen del mundo. Or so it seems to us. O así nos parece. Because according to Bhagavan, actually this world is our own projection of our own mind. Según Bhagavan, este mundo es la proyección, la propia proyección de nuestra mente. So we seem to be bombarded by so many impressions because we are constantly looking outwards, attending to the world. Entonces somos bombardeados por tantas impresiones porque estamos constantemente mirando hacia afuera, hacia el mundo. So all these impressions of external things, these are constantly making an impression on our mind. Y estas impresiones externas están constantemente causando una impresión en nuestra mente. Just like in a dream, though the dream is our own creation, if something bad happens in a dream, that has an impact on us. If something good happens, that has an impact on us. We're affected by the dream because it seems to be real. De la misma manera que en un sueño nos afectan las cosas que ocurren, ya sean buenas o ya sean malas. A pesar de que es solo un sueño, somos afectados por eso que nos ocurre. So exactly the same in this present state, which Bhagavan says is just a dream. Y de la misma manera ocurre en este estado presente del que dice Bhagavan que es solo un sueño. That is, the more we attend to this world, the more importance we give to the world, the more our mind is, the stronger the impression it makes on our mind. Mientras más atendemos al mundo, más importancia le damos y más fuerte es la impresión que causa en nuestra mente. So though Bhagavan's teachings seem very convincing when we read them, aunque las enseñanzas de Bhagavan son muy convincentes cuando las leemos, but when we actually confronting the world and the problems we face in life, we tend to forget
what we have learned from Bhagavan. Pero cuando confrontamos el mundo y las cosas que ocurren en la vida, tendemos a olvidar lo que nos ha dicho Bhagavan. So constantly reminding ourselves of Bhagavan's teachings Entonces, recordarnos a nosotros mismos las enseñanzas de Ramana, Bhagavan, by reading them again and again, by talking about them with any friends who are interested, and by thinking about them constantly in our mind. leyéndolas, hablando con amigos que estén interesados en lo mismo, o pensándolas en nuestra mente. That helps to establish and maintain the trust we have in this path. Esto ayuda a establecer y mantener la confianza que tenemos en este camino. So, but reading his teachings, thinking about his teaching, discussing his teachings with friends who are also interested, all these things, these are aids, they're not the main thing. Pero leer las enseñanzas, discutirlas, pensar en ellas, hablarlas con otros amigos, son meramente ayudas, no es el objetivo último. The main thing is putting them into practice. Lo principal es ponerlas en práctica. The more we put Bhagavan's teachings into practice, the more the inner clarity in our heart will shine forth. Mientras más las ponemos en práctica, más la claridad interna de nuestro corazón se hará sentir. That is because when we are trying to put Bhagavan's teachings into practice, we're turning our mind back within. Porque cuando ponemos las enseñanzas de Bhagavan en práctica, lo que estamos haciendo es volver la mente hacia adentro. La atención, perdón. We are trying to attend to ourselves, who are what is aware of all other things. Estamos intentando atender al ser que es consciente de todas las otras cosas. What we actually are is just pure awareness. Lo que somos realmente es pura conciencia. But now we experience ourselves as a mixture of awareness and the form of a body. Pero ahora nos mezclamos. We mix. Our awareness is mixed up with awareness of the body. Our awareness of ourself is mixed up with our awareness of the body. We mistake this body to be ourself. That's our experience. Confundimos esta conciencia que somos realmente con la conciencia de la forma del cuerpo, de ser la forma del cuerpo. But when we are following Bhagavan's path, that is when we're trying to investigate, to see what we actually are. Pero cuando intentamos investigar, seguir el camino de Bhagavan para ver qué somos realmente, we are attending to the basic awareness, which is our real nature. Estamos atendiendo a la conciencia básica que es nuestra naturaleza real. This basic awareness, which is what we actually are, this is often compared to a light. Esta conciencia básica, que es lo que somos realmente, a menudo es comparada con la luz. Obviously, this is an analogy. Obviamente, esto es solo una analogía. But because it is the awareness that we actually are is what illumines all phenomena. Pero como la conciencia que realmente somos es lo que ilumina todos los fenómenos. That is, we wouldn't be aware of any phenomena if we were not aware. Es decir, no seríamos conscientes de ningún fenómeno si no fuéramos conscientes. So the awareness that we are is what enables us to know phenomena. Entonces la conciencia que somos nos da acceso a ver los fenómenos. So to put it in metaphorical terms, our awareness illumines all phenomena. Por ponerlo en términos metafóricos, la conciencia ilumina todos los fenómenos. This is why awareness is compared to light. Por eso es por lo que la conciencia es comparada con la luz.
So when we are trying to turn our attention back within to face ourself alone, Entonces, cuando intentamos volver nuestra atención hacia adentro para mirar nuestro ser únicamente, we are attending to the original light, estamos atendiendo a la luz original, the light by which all other lights are known. la luz por la cual todas las demás luces son conocidas. That is, in physical terms, the sun is the main source of light in this world. En términos físicos, el sol es la principal fuente de luz en este mundo. But without awareness, we wouldn't see the light of the sun. Pero sin conciencia no seríamos conscientes de la luz del sol. So awareness is the light that illumines the physical light. Entonces, la conciencia es la luz que ilumina la luz física. It is the original light. Es la luz original. So when we are trying to turn our attention within, we are clarifying our mind. Entonces, cuando intentamos volver la atención hacia adentro, estamos clarificando nuestra mente. So the more we put this into practice, the clearer the way will become. Y mientras más ponemos esto en práctica, el camino más claro se irá haciendo. And the clearer it is, the more we will naturally trust it. Mientras más claro sea, más naturalmente confiaremos en él. When something is not clear to us, we can reasonably doubt it. Cuando algo no está claro para nosotros, podemos tener una duda razonable. But to the extent something becomes clear to us, to that extent there is no room for doubt. Pero en la medida en que algo nos es claro, en esa misma medida disminuirá nuestra duda. So the most important, the most essential way to increase our trust in this path that Bhagavan has taught us is to practice, to follow this path. Entonces, el camino más esencial para poner la confianza en este camino es ponerlo en práctica, lo que nos ha enseñado Bhagavan. We can explain this with a simple analogy. Podemos explicar esto con una simple analogía. Supposing we've never been to India. Imagina que nunca hemos estado en la India. We may have read many things about India. Puede que hayamos leído muchas cosas sobre la India. But is what we've heard, is it all reliable? Pero todo lo que hemos oído ¿se puede confiar en todo lo que hemos oído? We may have met people who've been to India. Puede que hayamos conocido a gente que ha estado en la India. Each one will have their own impression. Y cada uno de ellos tendrá su propia impresión. So they'll give us different pictures of India. Entonces cada uno nos dibujará, tendrá opiniones diferentes sobre la India. So we're not really sure what India is like. Entonces no estamos seguros de lo que es la India. But if we go to India and see it for ourselves, pero si vamos a India y la vemos por nosotros mismos, we will naturally have much stronger belief in our own impression than in the second-hand impressions we've heard from others. Naturalmente tendremos más confianza en nuestra propia impresión que en la impresión de segunda mano que hemos tomado de alguien, de otra persona. Likewise, the more we follow this path that Bhagavan has taught us, de la misma manera, mientras más seguimos este camino que nos ha enseñado Bhagavan, the clearer it will become to us, más claro se nos hará, and the more firm our trust in this, that this is the correct way, will become. y más firme nuestra confianza se volverá también, que es el camino correcto. However, we, because of our desires and attachment, our attention is often going outwards. Sin embargo, debido a nuestros deseos y nuestros apegos, nuestra atención está constantemente yendo hacia afuera. So we are not actually turning within enough. Entonces, en realidad no estamos girándonos hacia adentro lo suficiente.
if we continue patiently and persistently following this path, si continuamos paciente y persistentemente siguiendo este camino, we will find that with time we will be turning within more. encontraremos con el tiempo que nos iremos girando hacia adentro mucho más. But still, for most of us, much of our time in waking and dream is spent attending to the world. Pero para nosotros, para la mayoría del tiempo de vigilia y el sueño, los sueños, es tiempo de mirando hacia afuera, hacia lo externo. So when our attention is going outwards, entonces cuando nuestra atención va hacia afuera, the greatest support is Bhagavan's teachings. The greatest support. El más grande es el apoyo de las enseñanzas de Bhagavan. So the more we read his teachings, think about his teachings, the more that would help to support our trust in his path. Mientras más leemos sus enseñanzas, mientras más pensamos en ellas, más apoyo tendrá en nuestra confianza. If we could turn our mind within all the time, si pudiéramos girar nuestra mente hacia adentro todo el tiempo, there would obviously be no need for us to read and think about his teachings. Obviamente no tendríamos necesidad en leer o pensar en sus enseñanzas. Because we would actually be putting them into practice. Porque estaríamos poniéndolas en práctica. We're not always putting them into practice. No estamos siempre poniéndolas en práctica. So when we're not actually turning our attention within, remembering his teachings, thinking about his teachings is a great support. Entonces cuando no estamos llevando la atención hacia adentro, recordarlas o pensar en ellas es de una gran ayuda o apoyo. So that's the way, this mixture of reading, thinking, and practicing Bhagavan's teachings, these three together will increase will steadily increase our trust and our confidence in the path that Bhagavan has taught us. Entonces es una mezcla de las tres: leer sobre ellas, pensar en ellas, reading, thinking, and practicing. Y practicarlas. Yeah. Es una mezcla de las tres. Hará que se incremente nuestra confianza en el camino que Bhagavan nos ha enseñado. And like reading, discussing like this with friends. Y al igual que leer, discutir esto con amigos. This all helps us. Todo esto ayuda. But most important of all is practice. Pero lo más importante de todo es la práctica. No amount of reading and thinking it can be a substitute for actually putting it into practice. No puede sustituir a la práctica, aunque sea mucha lectura o mucho pensar en ella. So that's the first part of the question I was asked. The second part is, which is actually very closely connected, how to give up the desire and attachment that we have for our outward life. We want everything to go well in our outward life. We want things to be favorable. Entonces, we want to have a good job. We want to earn enough money. We've got so many desires and attachments. En respuesta a la primera parte de la pregunta, en cuanto a la segunda parte, como can you say again, Michael? We've got so many desires and attachments. We want our life to go well. Tenemos tantos apegos y deseos y queremos que nuestra vida vaya bien. We want a job that we enjoy. Queremos un trabajo que disfrutemos. We want sufficient money. Dinero suficiente. And all these worldly concerns we have. Todas estas preocupaciones del mundo que tenemos, mundanas. These are natural so long as we experience ourselves as a body. Todas estas son naturales mientras nos experimentemos a nosotros mismos como un cuerpo. That is, this body has needs for food, clothing, shelter.
Es decir, este cuerpo tiene necesidades como refugio, comida, ropa, etc. These are the basic needs, but we also want security. Estas son las necesidades básicas, pero también queremos, por ejemplo, seguridad. If we have plenty of money, we feel more secure. Si tenemos bastante dinero, nos sentimos más seguros. And the nature of desires, they multiply. Y la naturaleza del deseo es que se multiplica. If we don't have any money, Si no tenemos nada de dinero, having 100 euros will be a very big thing. tener 100 euros será algo grande. But when we have 100 euros, we want 1,000 euros. Pero cuando tengamos 100, querremos 1000 euros. And when we have 1,000 euros, we're still not satisfied. We want 10,000 euros. Y cuando tengamos 1000 euros, no estaremos satisfechos, querremos 10.000 euros. This is the nature of desire. Desire can never be satisfied because it's always asking for more, for more, for more. Esa es la naturaleza del deseo. Siempre no se puede satisfacer porque siempre está pidiendo más. So our desires and attachments, our likes and our dislikes, these are constantly drawing our mind outwards. Entonces nuestros apegos y deseos, las cosas que nos gustan y que no nos gustan, están llevando nuestra atención afuera. This is because we wrongly think that we derive happiness from worldly things. Esto es porque equivocadamente pensamos que derivamos la felicidad de las cosas externas. That is, for example, supposing we want 10,000 euros. Es decir, por ejemplo, imaginemos que queremos 10.000 euros. When we get 10,000 euros, we feel happy. Cuando consigamos 10.000 euros, nos sentiremos felices. But is there actually happiness in that 10,000 euros? ¿Pero hay realmente felicidad en esos 10.000 euros? After all, it's just a number in our bank account. En realidad es solamente un número en nuestra cuenta bancaria. So why does that number give us happiness? Entonces, ¿por qué ese número nos da felicidad? But why it seems to give us happiness, because we have desire for that. Parece darnos felicidad porque tenemos un deseo por eso. Until we get that, we are dissatisfied. Hasta que no lo obtengamos, estaremos insatisfechos. Dissatisfaction is suffering. La insatisfacción es sufrimiento. When we get what we want, we are satisfied. Cuando obtenemos lo que queremos, estamos satisfechos. That satisfaction comes from the fulfillment of our desire. La satisfacción viene de la realización de nuestros deseos. So long as we are dissatisfied, our mind is agitated. Y mientras estemos insatisfechos, nuestra mente estará agitada. When we achieve what we want, we are, for a short while at least, we are satisfied. Cuando consigamos lo que queremos, al menos por un momento, estaremos satisfechos. That is, I've been struggling for so long to earn this 10,000 euros. He estado luchando durante tanto tiempo para conseguir esos 10.000 euros. So when I get it, when I open my bank account and I see 10,000 euros there, I feel happy. Entonces, cuando los consigo, cuando abro mi cuenta bancaria y los veo ahí, me siento feliz. But where does that happiness come from? Pero ¿de dónde viene esa felicidad? It doesn't come from that 10,000 euros. No viene de esos 10.000 euros. It comes from the satisfaction of my desire. Viene de la satisfacción de mi deseo. That satisfaction, the dissatisfaction is an agitation of the mind. La insatisfacción es una agitación de la mente. So satisfaction is a calming of that agitation. Y la satisfacción es una relajación de esa agitación. So because our mind is for a short while, it's not so agitated by that desire. Entonces, como durante un tiempo nuestra mente no está agitada por ese deseo, The mind is calm. la mente está en calma. And in the calm mind, the happiness, which is our real nature, shines forth. Y en una mente calmada, la felicidad que está en nosotros, entonces brilla. So
So the happiness that we think we get from that 10,000 euros, we are actually getting from within ourselves. Entonces, la felicidad que pensamos que obtenemos de esos 10.000 euros, en realidad la obtenemos de nosotros. Bhagavan gave an analogy for this. Bhagavan dio una analogía para esto. If a dog goes to a cremation ground, Si un perro va a un crematorio where the dead bodies are burnt, donde se queman los cuerpos muertos, there will be some old bones lying around. habrá algunos huesos por allí sueltos. But those bones are from a burnt corpse. Pero esos huesos son de un cadáver quemado. So there's nothing inside, they're dry inside. Entonces no hay nada dentro, están secos. But dogs think that if they chew on the bone, there'll be some juicy marrow inside. Pero si los perros piensan que si lo mastican verdaderamente encontrarán algo dentro. So they chew on bones in order to get at that juicy marrow inside. Entonces lo mastican o lo chupan intentando encontrar eso que tiene. But the bones they find in the cremation ground are just old dry bones. Pero los huesos que hay allí son solamente huesos secos. There's no juice inside. No hay nada dentro. So when they chew on that bone, Entonces cuando chupan ese hueso, it will splinter. Sorry? It splinters. It breaks up into small splinters like sharp pieces. Sí, se rompe en pequeños trocitos. And because it's chewing on it, it'll get lots of wounds in its mouth. Y como lo está chupando, tendrá muchas heridas en su boca. So when it drops the bone and looks at it, entonces cuando suelta el hueso y va por él, it thinks, oh, this is a very juicy bone, so much blood is there. Cuando lo mira y piensa que hay mucha sangre en él, es un hueso muy rico. So it goes on chewing it. Entonces continúa chupándolo. Thinking that it's getting that blood from the bone. Pensando que obtiene esa sangre del hueso. But where is the blood actually coming from? Pero ¿de dónde viene la sangre en realidad? It's its own blood. Es su propia sangre. Likewise, we think we are getting happiness from the things of the world. De la misma manera pensamos que obtenemos la felicidad del mundo. But the happiness we seem to get from the things of the world is actually coming from within us. Pero la felicidad que pensamos que obtenemos del mundo en realidad viene de dentro de nosotros. But because of our lack of judgment, our lack of what is called viveka, discrimination. Pero debido a nuestra falta de juicio, de viveka, de discriminación, we wrongly think that the happiness is coming from the things of the world. Pensamos equivocadamente que la felicidad viene de las cosas del mundo. So when we get our 10,000 euros, entonces cuando obtenemos nuestros 10.000 euros, for a short while we are satisfied. Por supuesto, durante un rato, un momento, un tiempo, estamos satisfechos. We are happy because we've got what we were seeking. Estamos felices porque hemos conseguido lo que buscábamos. But if 10,000 euros give me so much happiness, how much more 100,000 euros will give? Pero si 10.000 euros me dan tal felicidad, ¿cuánta felicidad me darán 100.000? So we then try to get 100,000 euros. Entonces queremos conseguir 100.000 euros. In this way, our desires are never satisfied. De esta manera, nuestros deseos nunca son satisfechos. They're temporarily satisfied. Son temporalmente satisfechos. And then another desire will come in its place. Y luego otro deseo vendrá en su lugar. Bhagavan said, trying to quench the fire of desire
by satisfying it Bhagavan decía que intentar calmar el fuego del deseo calmándolo is like trying to put out a fire by pouring petrol on it. es como intentar apagar un fuego echándole gasolina. The more we put petrol on the fire, the more it will blaze. Mientras más gasolina o petróleo echemos en el fuego, más llamas habrá, más fuerte será. Likewise, the more we try to satisfy our desires, the more they will multiply. Mientras más intentemos satisfacer nuestros deseos, de la misma manera, más se multiplicarán. And because the nature of desire is to take our mind outwards, away from ourselves, Y como el objetivo del deseo es llevar nuestra mente hacia afuera, lejos de nosotros mismos, they divert our mind away from the path of that Bhagavan has taught us. ellos desvían a nuestra mente del camino que Bhagavan nos ha enseñado. So in order to follow Bhagavan's teachings effectively, we need to give up our desires. Entonces, para seguir efectivamente, con eficacia, las enseñanzas de Bhagavan, tenemos que soltar nuestros deseos. So the question is, how to give up our desires? Entonces, la pregunta es, ¿cómo abandonar nuestros deseos? Again, the answer, I'm afraid, it's every time, for any question, I can only give the same answer. Y de nuevo, creo que para cada pregunta doy la misma respuesta. That is, it's only by following Bhagavan's path that we are able to let go of our desire for other things. Solo siguiendo el camino de Bhagavan seremos capaces de abandonar el deseo por las demás cosas. That is, the more we turn our mind within, Es decir, mientras más llevemos la mente hacia adentro, the more the inner clarity, the clarity of self-awareness in our heart will shine forth. más la claridad interna se hará más presente. And that clarity will enable us to understand that there's actually no happiness in any of these worldly things. Y esa claridad nos hará ver claramente que no hay ninguna felicidad en esas cosas mundanas. Happiness is only within. La felicidad solo está dentro. So the more we practice this path, the more our desires and attachments will drop off. Entonces, mientras más sigamos este camino, más nuestros apegos y deseos se irán cayendo. That is, we are not able to entirely give up our likes, our dislikes, our desires, our attachments, our fears, our hopes, all these things. We cannot give them up entirely. Y no podemos soltar o abandonar enteramente las cosas que nos gustan, que no nos gustan, nuestros miedos, nuestros apegos o nuestros deseos. But to the extent that we follow Bhagavan's path, pero en la medida en que sigamos el camino de Bhagavan, to that extent, these will become less strong, less intense. En esa misma medida, se harán menos intensos, menos fuertes. So is it never going to be possible to get rid of all desires and attachments? Entonces nunca va a ser posible deshacerse de todos los deseos y apegos. It is possible, but there's a big price to be paid. Well, a small price to be paid. Es posible, pero hay un pequeño precio que pagar. That is, what is the root of all desire? Y ese es, ¿cuál es la raíz de todos los deseos? Who has the desire? ¿Quién tiene el deseo? Do we have desire for anything when we're asleep? ¿Tenemos deseo de algo cuando estamos dormidos? But when in waking and dream we have desire. En la vigilia y los sueños tenemos deseos. So why do we have desire in waking and dream but not in sleep? Entonces, ¿por qué tenemos deseos en la vigilia y en los sueños, pero no en el sueño profundo? In sleep we just remain as we are. En el sueño profundo permanecemos por lo que somos. As pure awareness. Como pura conciencia. But in waking and dream we rise as ego. Pero en la vigilia y en los sueños surgimos como el ego.
So it is only as ego that we have desire and fear and all these things. Entonces es solamente en tanto que un ego que tenemos deseos o miedos, etc. So the root of all desire, the root of all fear, the root of all attachment, root of all likes and dislikes is only ego. Entonces la raíz de de todos los miedos, la raíz de todos los apegos, la raíz de todos los deseos es el ego. So if we want to be free of desire and fear and all these other things, we have to be free of ego. Entonces si queremos estar libre de deseos, de miedos, etc., tenemos que deshacernos del ego. So we cannot entirely give up our desires and attachments and fears without giving up ego. Entonces, sin abandonar o soltar el ego, no podemos abandonar enteramente los deseos o apegos o los miedos. But in order to give up ego, we have to turn our attention within. Pero para abandonar o soltar el ego, tenemos que llevar nuestra atención hacia adentro. Why is that? ¿Por qué es así? Because ego is nothing but a wrong awareness of ourself. Porque el ego no es más que una conciencia errónea o equivocada de nosotros mismos. As ego, we're aware of ourselves. I am this person. Sorry, can you repeat that, Michael? As ego, we are aware of ourselves as I am this person, I am this body. En tanto que un ego somos conscientes de nosotros mismos como yo soy este cuerpo. So the ego is a wrong awareness of ourselves. Entonces el ego es una conciencia errónea de nosotros mismos. So the only way to get rid of ego is to have correct awareness of ourselves. Entonces la única manera de deshacernos del ego es tener una conciencia correcta de nosotros mismos. That is, if we are aware of ourselves as we actually are, we can no longer be aware of ourselves as anything else. Es decir, si somos conscientes de lo que realmente somos, can you repeat the second thing? If we are aware of ourselves as we actually are, we can no longer be aware of ourselves as anything else. Si somos conscientes de nosotros mismos por lo que realmente somos, no podemos serlo de cualquier otra cosa que podamos. That is, once we see that the snake is just a rope, we can no longer see it as a snake. Entonces, una vez que veamos que la serpiente es una soga, ya no veremos más la serpiente. The fear that was caused by the snake disappears as soon as we see it's a rope. El miedo motivado por ser una serpiente desaparece cuando vemos que es una soga. Likewise, all our desires, fears, and so on will disappear when we see what we actually are. De la misma manera, todos nuestros deseos, apegos, etcétera, desaparecerán cuando vemos lo que realmente somos. So how to see what we actually are? Entonces, ¿cómo ver lo que somos en realidad? We have to look at ourselves. Tenemos que mirar a nosotros mismos. We can't see what we actually are so long as we're looking at other things. No podemos ver lo que somos realmente mientras estemos mirando a otras cosas. So we have to turn our attention within. Entonces tenemos que volver nuestra atención hacia adentro. So this is the only way ultimately to get rid of all desires and attachments is to turn our attention within. Entonces esta es la única manera de soltar nuestros apegos y nuestros deseos, es la de volver nuestra atención hacia adentro. But in order to turn our attention within, we need to give up our desires and attachments. Pero para llevar nuestra atención hacia adentro tenemos que soltar nuestros apegos y deseos. So this path of self-investigation, it's a process. Entonces, este camino de la autoinvestigación es un proceso. The more we attend to ourselves, the more our desires and attachments will get weaker. Mientras más atendemos a nosotros mismos, más nuestros deseos y apegos se debilitan. And the more our desires get weaker, the more we will be able to attend to ourselves. Mientras más se debilitan nuestros deseos, más seremos capaces de atender a nosotros mismos. So it is a snowballing process. Entonces es una bola de nieve, es un proceso como una bola de nieve.
Just like a snowball starts off as a small thing, as it rolls down the hill, it becomes bigger and bigger. Al igual que una bola de nieve cuando empieza a rodar desde arriba es pequeña, pero luego empieza a crecer a medida que va bajando. The momentum or the impetus of our self-investigation will increase as we practice more and more. El ímpetu de nuestra autoinvestigación se incrementará a medida que lo hacemos más y más. So this is the way to truly give up our desires and attachments by following this path that Bhagavan has taught us. Entonces esta es la manera de soltar nuestros deseos y apegos, de seguir el camino que Bhagavan nos ha enseñado. But Bhagavan has expressed this path has explained it in two ways. Pero Bhagavan ha explicado este camino de dos maneras diferentes. He has explained it as the path of self-investigation. Lo ha explicado como el camino de la autoinvestigación. He's also described it as the path of self-surrender. También lo ha descrito como el camino de la autorrendición. Ultimately, we can surrender ourselves entirely only by investigating ourselves. En último término, solo podemos rendirnos a nosotros mismos enteramente a través de la autoinvestigación. But even when we are not active, when we are not directly investigating ourselves, we can be surrendering ourselves at least partially. Incluso cuando no nos estamos autoinvestigando, podemos rendirnos a nosotros mismos al menos parcialmente. That is, we can, at least to some extent, we can give up our desires, our attachments, our likes, our dislikes, all these things by cultivating an attitude of surrender. Al menos en cierta medida, cultivando una actitud de rendición, podemos soltar en cierta medida los apegos, los deseos, las cosas que nos gustan, que no nos gustan. By understanding that our external life is being taken care of by Bhagavan. Comprendiendo que de nuestra vida externa se está ocupando Bhagavan. Whatever is good for us, he knows. Cualquier cosa que es buena para nosotros, él lo sabe. And he will give it. Y lo dará. So we need not actually concern ourselves at all with our external life. Entonces no deberíamos preocuparnos en absoluto con nuestra vida externa. We don't even have to concern ourselves with our spiritual progress. Tampoco deberíamos preocuparnos con nuestro progreso espiritual. What we have to do is give the whole burden to Bhagavan. Lo que tenemos que hacer es soltar todo el peso a Bhagavan. That is, we have to be indifferent to everything. Es decir, tenemos que ser indiferentes a todo. That is how we surrender ourselves. Así es como nos rendimos a nosotros mismos. And the more we cultivate this attitude of surrendering, of leaving the entire burden to Bhagavan, mientras más cultivamos esta actitud de rendirnos, de soltar todo el peso a Bhagavan, the easier it will be for us to turn within. Más fácil nos será volvernos hacia adentro. The more love we will have to turn within. The more love we will have to turn within. Más amor tendremos para girarnos hacia adentro. So this self-investigation and self-surrender, they have to go on hand in hand. Entonces, estas dos cosas, la autoinvestigación y la rendición de uno mismo, tienen que ir juntas de la mano. We cannot go very deep in this path of self-investigation without cultivating an attitude of surrender. No podemos ir muy lejos en el camino de la autoinvestigación sin cultivar una actitud de rendición. So even the burden of our own salvation, of our own liberation, even that we have to leave to Bhagavan. Incluso el peso que supone nuestra liberación, incluso eso también tenemos que soltarlo a Bhagavan. Let us get liberation or not get liberation. ¿Vamos a obtener la liberación o no la vamos a obtener? All we have to do is to do what Bhagavan asked us to do. Todo lo que tenemos que hacer es hacer lo que nos pide Bhagavan. Leave the entire burden to him.
deja todo el peso para él and calmly and peacefully turn our mind within. y tranquilamente, relajadamente, vuelve tu mente hacia adentro. He will take care of everything. Él se ocupará de todo. So we are very, very fortunate to have come to Bhagavan's path. Tenemos mucha suerte de haber llegado al camino de Bhagavan. Ultimately, what Bhagavan has asked us to do is just one thing. En último término, lo que nos pide Bhagavan es que hagamos solamente una cosa: Be happy. ser feliz. When he gives the analogy of a person traveling in a train, Cuando él da la analogía de la persona que viaja en el tren, he says, why should we suffer unnecessarily by carrying our luggage on our head? nos dice, ¿por qué deberíamos sufrir innecesariamente llevando nuestro equipaje en nuestra cabeza? Instead of putting it on the train and being happily at ease. En lugar de colocarlo en el tren y viajar a gusto y felizmente. So Bhagavan only wants us to be happy. Bhagavan solo quiere que seamos felices. But how to be happy? Pero ¿cómo ser feliz? Leave the burden to him. Deja el peso a él. And where is happiness? ¿Y dónde está la felicidad? It is inside. Está dentro. So turn the mind within. Entonces vuelve la mente hacia adentro. So all our concerns and anxieties and everything, leave it all to Bhagavan and peacefully turn within. Entonces todas nuestras preocupaciones y ansiedades, déjalo a Bhagavan y vuelve la mente hacia adentro. So Bhagavan's path is the path of happiness. El camino de Bhagavan es el camino de la felicidad. To the extent that we are truly happy, to that extent are we truly following Bhagavan's path. En la medida en que somos verdaderamente felices, en esa medida seguimos el camino de Bhagavan. If we follow his path perfectly, Si seguimos su camino perfectamente, if we surrender everything within to him and turn within, si se lo rendimos todo a él y nos volvemos hacia adentro, then we will be swallowed by happiness. entonces seremos tragados por la felicidad. And that happiness is Bhagavan. Y esa felicidad es Bhagavan. That is his real nature. Esa es su verdadera naturaleza. So let us drown ourselves in that happiness. Entonces sumerjámonos en esa felicidad. Let us lose ourselves in that happiness. Perdámonos en esa felicidad. That is the path of Bhagavan, the path of Ramana. Ese es el camino de Bhagavan, de Ramana. So how fortunate are we to have such a guru who asks us only to be happy? Qué fortuna tenemos de tener tal gurú que solo nos pide que seamos felices. He not only asks us to be happy, he shows us how we can be truly happy. No solo nos lo pide, sino que nos enseña cómo ser verdaderamente felices. So with firm trust in his path, let us follow it happily. Entonces, can you repeat, Michael? With firm trust in his path, let us follow his path happily. Entonces, con una confianza firme en el camino, sigámoslo felizmente. So I hope I have answered the question I was asked to answer. Entonces, espero haber respondido la pregunta que me pidieron responder. Of course, words can help only, I mean, all that I've said can help only to a certain extent. Por supuesto, todas las palabras pueden ayudar solo en cierta medida. But all these things become clear to the extent that we follow Bhagavan's path. Todas estas cosas se vuelven claras en la medida en que si sigamos el camino de Bhagavan. To the extent that we leave everything to him. En la medida en que lo dejemos todo para él. And turn our attention within. Giremos la atención hacia adentro. Gracias, Michael. Yes.
Bueno, vamos con las preguntas, with the questions. Creo, Carlos, que tenías una pregunta. No sé si se la quieres formular primero para abrir. Ajá. Sí, tenía la... Un momento, que la tenía aquí, la he perdido. Había cerrado la ventana y parece que la he perdido un momento. So everyone is leaving everything to Bhagavan. So now we just have to remain silent. Okay. Ahora solamente tenemos que permanecer en silencio. Todo el mundo lo ha rendido todo a Bhagavan. Sí, aquí la tengo. I have a question here, Michael. Yes. I'll read it in English and then in Spanish, okay? Okay. Okay, the question is, hi Michael, I speak with different people about spirituality and I've come to realize that there are different approaches as to what is the relationship between the spiritual path and the compatibility with sensual, sensory enjoyment in the external world. I don't think the sensual, sensory enjoyment is compatible with the spiritual pursuit. I think it's all one and it's a conscious, sensual, sensory enjoyment, or consciously playing the role of being human while not being identified with its pursuit. On the other hand, some others think that sensory enjoyment of any kind is just part of the ego's agenda of self-preservation, and this cannot be consciously done, since it is an unconscious trick being carried out successfully by the separate entity. Does Bhagavan say anything in this regard? Does one's own standard of self-honesty mark the difference of those who fool themselves and those who don't? Thank you so much. I will translate in Spanish. Hola Michael, hablo con diferentes personas sobre la espiritualidad y me he dado cuenta de que hay diferentes enfoques en cuanto a cuál es la relación entre el camino espiritual y la compatibilidad con el disfrute sensual o sensorial en el mundo exterior. Algunos piensan que el disfrute sensual, sensorial, es compatible con la búsqueda espiritual, ya que es todo uno y es un disfrute sensorial o sensual consciente, o desempeñar conscientemente el papel de ser un ser humano mientras no se identifica con sus actividades. Por otro lado, otros piensan que el disfrute sensual o sensorial de cualquier tipo es solo parte de la agenda de autopreservación del ego. Y esto no se puede hacer conscientemente, ya que es un truco inconsciente que está siendo llevado a cabo con éxito por la entidad separada. ¿Dice Bhagavan algo al respecto? ¿Marca el propio estándar de honestidad con uno mismo la diferencia entre los que se engañan a sí mismos y los que no lo hacen? Muchísimas gracias. So shall I begin to answer? Yeah. Sensory pleasures are not a problem as such. Los placeres sensoriales no son un problema como tales. The problem is our desire for them. El problema es nuestro deseo por ellos. Because our desire for them draws our attention outwards. Porque nuestro deseo por ellos lleva nuestra atención hacia afuera. And that is, it is the turning of our mind outwards which is the problem. Entonces es el giro de nuestra mente hacia afuera lo que es el problema. So long as we have desire for sensory pleasures, we have a problem. Mientras tengamos deseo por placeres sensoriales, tenemos un problema. And if we are honest with ourselves, if we do have desire for sensory pleasures. Y si somos honestos con nosotros mismos, tenemos deseos por cosas, por placeres sensoriales. In fact, the sensory experiences are pleasurable only because of our desire for them. Entonces, de hecho, las experiencias sensoriales son placenteras debido a nuestro deseo por ellas. That is, if I want to eat a tasty meal, por ejemplo, si quiero comer una comida deliciosa, why do I enjoy that tasty meal? Why does it give me pleasure? ¿Por qué disfruto de esa comida deliciosa? ¿Por qué me da placer? It's because I have desire for that.
porque yo tengo deseo por ello. Por When ello. the desire is satisfied, I feel pleasure. Cuando el deseo es satisfecho, siento placer. So eating tasty food cannot get in the way of liberation. Entonces, comer comida deliciosa no puede ponerse en el camino de la liberación. But it does get, our desire for that does get in the way. Pero nuestro deseo por ella se pone en el camino, se cruza en el camino. So, for example, some people believe that in order to follow this spiritual path, it is necessary to renounce worldly pleasures. Por ejemplo, alguna gente piensa que para seguir el camino espiritual tienes que renunciar a los placeres del mundo. That is, you have to live a celibate life, Es decir, tienes que llevar una vida de celibato, only eat very simple food, solo comida muy simple and generally to live a very simple life. y en general una vida muy simple. That may help some people in some circumstances. Eso puede ayudar a cierta gente en ciertas circunstancias. That is, it may help them to give up their desire for these things. Puede ayudarles a abandonar el deseo por estas cosas. But this doesn't mean that if someone happens to be married, if they happen to be if they happen to eat tasty food when tasty food comes, it doesn't mean that such a person cannot follow the spiritual path. Pero eso no significa que si una persona está casada o consume comida deliciosa cuando le llega, no significa, no, that doesn't, the last thing. It doesn't mean that you cannot follow the spiritual path just because you're married or just because you happen to be given to eat tasty food. No significa que no puedes seguir el camino espiritual solo porque estás casado, porque te ofrecen comida deliciosa. The problem is not what we experience, it's our desire for the experience. El problema no es lo que experimentamos, sino nuestro deseo por lo que experimentamos. For example, one desire for which for most people is a very strong desire is, yes. Por ejemplo, un deseo que para la mayoría de la gente es un deseo muy fuerte is the desire for sexual pleasure. Es el deseo del placer sexual. Not just the physical pleasure, but also the whole thing of having a loving relationship with a person, being very close and intimate with a person. No solo el deseo del placer sexual, sino ser muy íntimo o estar muy cercano a una persona en una relación amorosa. Most of us do have strong desire for a loving relationship and a physical, and to express that in a physical way. La mayoría de nosotros tiene un deseo por tener una relación amorosa y por expresarlo físicamente. This is just part of the nature of being an animal, basically, not just a human being, any animal. Es solamente parte de la naturaleza de ser un animal, básicamente. So, how to free ourselves from this desire? ¿Cómo liberarnos de este deseo? We can try to live a celibate life. Podemos intentar llevar una vida de celibato. But that doesn't solve the problem of desire. Pero eso no resuelve el problema del deseo. We can live a celibate life but still have desire for that. Podemos llevar una vida de celibato, pero todavía tener deseo por eso. So merely denying ourselves is not, it can be a help sometimes, but it's not necessarily the best solution. Meramente negarnos a nosotros mismos puede ser de ayuda algunas veces, pero no puede ser la solución. So Bhagavan has taught us our outward life is already determined by our prarabdha. Entonces Bhagavan nos ha enseñado que nuestra vida externa ha sido determinada por el prarabdha. Prarabdha means our destiny, the fruit of our past actions, which Bhagavan has selected for us to experience in this life. Prarabdha es el fruto de nuestras acciones de vidas pasadas que Bhagavan nos ha seleccionado para nuestra vida.
Because our prarabdha has been selected by him, but Bhagavan means we can say God or we can say Guru or whatever, but for us, Bhagavan is everything, so I say Bhagavan. So Bhagavan has chosen what type of life we lead. Bhagavan ha elegido qué tipo de vida llevamos. Bhagavan quiere decir, puede ser Dios, puede ser el gurú, etc. If it is our destiny to live a married life, we cannot avoid it. Si es nuestro destino llevar una vida de casados, no podemos evitarlo. If it is our destiny to live a celibate life like a monk, we cannot avoid that. Si es nuestro destino llevar una vida de celibato como un monje, no podremos evitarlo. So Bhagavan says, don't be concerned about these outward things. Bhagavan dice, no te preocupes por estas cosas externas. It is not the pleasure of a married life that is an obstacle. No es el placer de la vida marital que es el problema. The problem is deeper and subtler. El problema es más profundo y más sutil. The problem is our desire and attachment for that. El problema es nuestro deseo y apego por ello. So we have to slowly wean our mind away from desire and attachment. Entonces tenemos que muy lentamente desviar la mente de nuestro apego y nuestro deseo. The challenge is the same whether we are in a loving relationship or whether we're living a celibate life. El desafío es el mismo, ya llevemos una vida de celibato o llevemos una vida amorosa. Because the desire is still the same. Porque el deseo es el mismo. So we have to wean our mind away from these desires. Nosotros nos estamos alejando de estos deseos. But some desires, it's easier to wean our mind away from than other desires. Pero es más fácil alejar a la mente de algunos deseos que de otros. Each one of us is different. Cada uno de ellos es diferente. What may be a strong desire for one person may not be a very strong desire for another person. Lo que para una persona supone un deseo muy fuerte no lo es para otra. But whatever desires of ours are strong, we have to slowly wean our mind away from those desires. Pero cualquiera que sea un deseo fuerte para nosotros, tenemos que alejar la mente lentamente de él. But how to do so? ¿Pero cómo hacerlo? Simply trying to deny ourselves those pleasures is not necessarily a solution. Simplemente negarnos a nosotros mismos esos placeres no es necesariamente la solución. So Bhagavan has given us a very practical solution. Bhagavan nos ha dado una solución muy práctica. Bhagavan said, don't worry about these things. Bhagavan dice, no te preocupes por estas cosas. Leave that burden to God or Guru. Deja ese peso a Dios o al Guru. Slowly cultivate the liking to turn within. Muy lentamente cultiva el gusto por girar hacia adentro. The more we have that love to turn within and to surrender ourselves to Bhagavan, mientras más tenemos ese deseo por girar hacia adentro y rendirnos a Bhagavan, the more other desires will drop off. Más los otros deseos se irán cayendo, se caerán. So Bhagavan never asked us to fight with our desires. Entonces Bhagavan nunca nos pide que luchemos contra nuestros deseos. If we fight with our desires, we are just giving them more strength. Si luchamos contra nuestros deseos, solamente les damos más fuerza. So we have to divert our attention away to something else. Entonces tenemos que desviar nuestra atención de ellos hacia otra cosa. Bhagavan used to give an example. Bhagavan solía dar un ejemplo. If you go to a doctor, si vas a un doctor, and he gives you medicine, and he says, take this medicine, but when you take it, don't think of a monkey. Y te dice, cuando tomes esta medicina, no pienses en un mono. We can never take that medicine. Nunca podemos tomar esa medicina.
Because whenever we want to take it, Porque cuando queramos tomarla, we remember the doctor said we shouldn't think of a monkey. recordaremos que el doctor nos dijo que no debíamos pensar en un mono. So we've thought of a monkey, then we can't take it. Entonces, el pensamiento del mono no podemos tomarla. Whenever we think of taking the medicine, we remember we shouldn't think of a monkey. Cuando queremos tomar la medicina, pensamos que no deberíamos pensar en un mono. So we can never take the medicine Entonces nunca podemos tomar la medicina, because we'll always remember the monkey. porque siempre recordaremos el mono. This is what if we try to give up desires and attachments, it's like that. Si intentas abandonar los deseos y los apegos, es lo mismo. But a wise doctor will not tell you not to think of a monkey. Pero un doctor sabio o bueno no te dirá que no pienses en un mono. He will say, whenever you take this medicine, think of an elephant. Te dirá, cuando tomes esta medicina, piensa en un elefante. When we're thinking of an elephant, we're not thinking of a monkey. Cuando piensas en un elefante, no estás pensando en el mono. The thought of a monkey won't even come to our mind because the doctor never said we shouldn't think of a monkey. El pensamiento del mono ni siquiera vendrá, porque el doctor nunca dijo nada del mono. Likewise, in order to wean our mind away from desires, De la misma manera, para desviar nuestra mente de los deseos, we have to have desire for something else. tenemos que tener deseo por otra cosa. So the more we cultivate the desire to be aware of ourself alone, Entonces, mientras más cultivemos el deseo de ser conscientes de nuestro ser solamente, solo, to surrender all our cares and concerns about everything else to Bhagavan, de rendir todas nuestras preocupaciones a Bhagavan, the more the other desires and attachments will automatically drop down. más otros deseos y apegos caerán automáticamente. But we have to be very sincere in following this path. Pero tenemos que ser muy sinceros siguiendo este camino. It's very easy for us to fool ourselves. Es muy fácil para nosotros engañarnos a nosotros mismos. To say, oh, I'm following the spiritual path, so I don't have to worry about all these worldly pleasures. I can enjoy them. Como decir, estoy siguiendo este camino espiritual, entonces I can enjoy. I can enjoy, yes. Puedo disfrutar de todos estos placeres. If we are too preoccupied with enjoying pleasures, Si we will not be following this path. if you are If we are too preoccupied, if we give too much importance to enjoying these pleasures, if we're always seeking pleasures, si siempre estás buscando placer o le das mucha importancia a la búsqueda del placer, we won't be truly following this path. no estaremos verdaderamente siguiendo este camino. So let us not worry about these pleasures. Let us seek the happiness within. Entonces no nos preocupemos por estos placeres, busquemos la felicidad dentro. The desire for other things will drop off in its own time. El deseo por otras cosas se caerá en su momento adecuado. So the original question, the answer to the original question, we have to be very wise and take a middle path between two extremes. Tenemos que llevar un camino en medio, entre los dos extremos, por el medio. Trying to deny ourselves pleasures when we have desire for them doesn't solve the problem. Negarnos a nosotros los placeres cuando tenemos deseos por ellos no lo resuelve. Trying to satisfy our desires doesn't solve the problem. Intentar satisfacer nuestros deseos no resuelve el problema. Because that is like pouring petrol on the fire. Porque eso es como echarle gasolina al fuego. So let us slowly wean our mind away from these desires by cultivating that love for turning within. Entonces vamos a alejar la mente de esos deseos, cultivando el amor por volvernos hacia adentro. And for leaving all our other cares and concerns to Bhagavan. Y dejando todas nuestras preocupaciones a Bhagavan.
Does that answer the question? ¿Eso responde a la pregunta? Tienes que contestar tú. Yes, it does. Muy bien, thank you, Michael. Bueno, pues es el turno de los que estáis presentes. Podéis hacer vuestra pregunta. You can make your question a Michael en relación a los temas que hemos tocado hoy. Bueno, pues si no hay preguntas de momento, Michael, I have one question Yes. of a member of our group that sent me by email, and I read it in Spanish, and Carlos is translating to English. Okay? Okay. Hay una pregunta de otro miembro del grupo. Néstor la leerá y yo la traduzco. Bien. Quería preguntarte tu opinión acerca del siguiente caso, Michael. I wanted to ask your opinion about the following case. En varias ocasiones, desde hace muchos años, In several occasions, since many years ago, surge una emoción muy fuerte de ira. A very strong emotion of anger arises. Pero no soy consciente de qué es lo que estoy pensando o la creencia acerca de mí mismo como un ego que puede estar detrás. But I'm not aware of the things that I'm thinking or the belief of the ego which is behind. Bhagavan nos ha enseñado que ante cualquier emoción, miedo, ira en este caso, debemos de proceder a preguntar a quién le viene esta ira y finalmente a cuál es la fuente. ¿Puedes repetir en esto una vez más? Sí. Bhagavan nos ha enseñado que ante una situación así debemos de preguntarnos a quién le viene esta ira, quién es este yo y finalmente cuál es la fuente en donde está surgiendo. Bhagavan teaches us that we should, in such cases, we should ask ourselves to whom does this anger come? Pero mi duda My doubt es que parece como que mientras no sea completamente consciente de la creencia acerca de mí mismo respecto de esta ira, is that as long as I'm not aware of the belief, de la creencia en mí mismo, la creencia que tengo acerca de mí que me lleva a tener esta ira, the belief I have about myself that leads me to have this anger, to feel this anger, as long as I'm not aware of that, me lleva a recrear esa emoción una y otra vez en los últimos 20 años. I'm forced to recreate that same situation over the years. Es como si no hubiera llegado a encontrar cuál es el beneficio que encuentro por sentirme tan iracundo. It's as if I hadn't seen clearly what's the benefit I get from feeling such anger. Para reafirmarme a mí mismo como un ego. To reassert myself as an ego. Entonces es como algo que está oculto ahí. It's as if it's something which is hidden. Y cuando llevo el yo a la fuente, and when I go back to the source, en la autoindagación, in the self-enquiry, no funciona. It doesn't work. Porque año tras año esa ira vuelve a surgir una y otra vez, una y otra vez. Because year after year that anger comes up again, it arises again, and it doesn't dissipate. ¿Cómo puedo resolver este dilema? Gracias. How can I solve this dilemma? Okay. Firstly,
We don't have to analyze the reason for every emotion. En primer lugar, no tenemos que analizar cada razón para cada emoción. As a general rule, we can say anger comes only when a desire is frustrated. Como regla general, podemos decir que la ira viene cuando un deseo es frustrado. We want things to be a certain way. Queremos que las cosas sean de una cierta manera. If they are not the way we want them to be, we get angry. Y si no son de la manera que queremos que sean, nos enfadamos. So the root of anger is desire, Entonces la raíz de la ira es deseo and the root of desire is ego. y la raíz del deseo es el ego. So it all comes back to ego. Entonces todo se resuelve en el ego. But we are not able to give up our desires and our other passions all at once. Pero no podemos dejar todos nuestros deseos o pasiones a una vez, todas a una vez. Certain things are very strong in us. Ciertas cosas son muy fuertes en nosotros. It may vary from person to person. Puede variar de una a otra persona. One person may have a problem with anger. Una persona puede tener un problema con la ira. Another person may have problem with jealousy. Otra persona puede tener problemas con los celos. Another person may have problem with greed. Otra persona puede ser muy tacaña, tener problema con eso. So we all have problems of one sort or another. Todos tenemos problemas de un tipo u otro. And some of the things in us that are very strong, we cannot easily give up. Y algunas de las cosas que en nosotros son muy fuertes no podemos soltarlas fácilmente. But by patiently and persistently following this path that Bhagavan has taught us, Pero paciente y persistentemente siguiendo este camino que Bhagavan nos ha enseñado, these things will eventually drop off. estas cosas eventualmente, tarde o temprano, se caerán. Some things seem to drop off more easily. Algunas cosas parecen caerse más fácilmente. Some things seem to be very stubborn. Algunas cosas parecen ser muy difíciles, muy testarudas. The same problem occurs again and again and again. El mismo problema ocurre una y otra vez. We don't seem to be freeing ourselves from them at all. No parecemos poder huir de ellas en absoluto. But we need not be too concerned about particular problems. Pero no tenemos que preocuparnos demasiado por problemas particulares. For example, if I have a problem with anger, Por ejemplo, si tengo un problema con la ira, and I'm always thinking, oh, I'm not able to control my anger, y siempre pienso, oh, no soy capaz de controlar mi ira. by my worrying about that anger, I am just perpetuating the problem. Mi preocupación por esa ira está perpetuando el problema. So leave even that problem to Bhagavan. Entonces, deja incluso ese problema a Bhagavan. Bhagavan, I'm not able to overcome this anger. Bhagavan, no soy capaz de superar esta ira. I leave it to you to take care of this. Te la dejo a ti para que lidies con ella. But we are not angry all the time, are we? Pero no estamos enfadados todo el tiempo, ¿verdad? We may be angry for a few minutes each day, Puede que estemos enfadados durante unos minutos cada día, but I don't know. I have never met a person who is angry all the time. pero no sé, nunca he conocido a una persona que esté enfadada todo el tiempo. Likewise, with any desire we may have, De la misma manera, con cualquier deseo que tengamos, however strong a desire may be, por muy fuerte que sea el deseo,
it's not constantly troubling our mind. No está constantemente dando problemas a nuestra mente. So whenever the desire or the anger or whatever is troubling us, whenever it's not troubling us, we should make use of that opportunity to turn our attention within. Entonces, cuando sea que no nos esté importunando el problema de la ira o de cualquier otra cosa, deberíamos aprovechar para llevar la atención hacia adentro. Still, we will get angry at other times. Aún así, nos enfadaremos en otros momentos. But the more we follow this path, the more these things will be slowly dissolving or dropping off. Pero mientras más sigamos este camino, más las otras cosas se irán disolviendo o cayéndose. We may not always be able to see it on the surface of our mind. Puede que no siempre seamos capaces de verlo en la superficie de nuestra mente. It may seem, even though I've been following this spiritual path for 10 years, 20 years, 30 years, I still get as angry as I did in the past. Puede ser que, incluso después de seguir este camino durante 10, 15, 20 o 30 años, siempre padezco... the last thing I want to I still get as angry as I was before I started this path. Y todavía me enfado de la misma manera que cuando empecé en este camino. But we shouldn't think from this that we are not getting any benefit. Pero no deberíamos pensar de esto que no obtenemos ningún beneficio. Because all these problems, particularly the stronger problems, they are very deep-rooted. Porque todos estos problemas, particularmente los más difíciles, tienen una raíz, están muy enraizados. So, to remove the problem, we've got to remove it with the root. Entonces, para eliminar el problema, tenemos que eliminarlo con la raíz. Maybe we haven't yet gone deep enough within. Quizá no hemos llegado lo suficientemente profundos hacia adentro. Also, we don't know what changes Bhagavan is bringing about deep in our heart. Tampoco sabemos qué cambios trae Bhagavan profundamente en nuestro corazón. So let us even leave the concern about this anger or desire or whatever, let us leave even that to Bhagavan. Entonces, incluso estos problemas sobre la ira o los deseos, dejémoselo también a Bhagavan. To the extent possible, en la medida posible, let us try just to surrender ourselves and to follow this path of self-investigation. Intentemos rendirnos a nosotros mismos y seguir este camino de autoinvestigación. Sooner or later, all these other problems will be resolved automatically. Tarde o temprano, todos estos problemas serán resueltos automáticamente. If we are patient and persevering in this path. Somos pacientes y perseverantes en este camino. Sometimes in the spiritual path, it may seem that we are not improving at all. Algunas veces en el camino espiritual puede parecer que no mejoramos en absoluto. In fact, it may even seem that we are getting worse. Incluso puede parecer que estamos empeorando. Sadhuam gave a very nice analogy to illustrate this. Sadhuam dio una analogía muy buena para ilustrar esto. If you see a crescent moon, you cannot see any craters. Si ves una luna creciente, no puedes ver ningún cráter. As the moon slowly gets fuller, the craters gradually become clear. They become more clear. As the moon gets fuller, they become more clear. A medida que la luna se va haciendo llena, los cráteres... sorry, Michael, because there was a cat. The craters, craters in the moon, the marks in the moon, it becomes clearer. The fuller the moon becomes, the clearer the craters become. The fuller the moon, the clearer. Yes. Entonces, mientras más llena se haga la luna, más visibles serán los cráteres. If you see a half moon, you can't see craters very clearly.
Si ves una luna, media luna, no puedes ver los cráteres muy claros. You can see them a little, but they're not so clear. Los podrás ver un poco, pero no muy claros. But when the moon becomes full, Pero cuando la luna se hace llena, the craters are very clearly seen. los cráteres se ven muy claros. Likewise, when a person who has many very, very bad qualities, has a lot of desire, anger, greed, all these things, what we generally call the bad people in the world, they don't even think they are bad. In the same way, would you? Yeah, I'm just saying, bad people who have lots of desire, anger, greed, selfishness, Okay, la gente mala cruelty, que tiene mucha crueldad, ira o tacañería o de todo. such people don't think they are bad. Tal gente no piensa que ella es mala. They will find a justification for everything. Encontrarán justificación para todo. Even if they kill someone, Incluso si matan a alguien, they will find some reason in their mind to justify that. encontrarán un motivo en su mente para justificar eso. So such people don't feel they are bad. Entonces, esta gente no siente que es mala. But as we follow this spiritual path, all these bad qualities begin to drop off us. Pero a medida que seguimos el camino espiritual, las malas cualidades seem to they drop off us. We become less selfish, less greedy. No, sí, estas malas cualidades nos van abandonando, nos hacemos menos egoístas, menos tacaños, etc. We become more compassionate. Más compasivos. We care more for others. Nos preocupamos más por los demás. So as we progress along the spiritual path, our mind becomes purer and purer. A medida que progresamos en el camino espiritual, nuestra mente se hace más y más pura. And the purer our mind becomes, the clearer it is. Mientras más pura se hace la mente, más clara es. So as our mind becomes purified, we become more clearly aware of the imperfections, of our own imperfections. A medida que se purifica la mente, somos más conscientes de nuestras propias imperfecciones. So if we feel after following this path for 40 years, but we are worse than when we started, entonces si pensamos que vemos que después de 40 años de seguir este camino, estamos peor de cuando empezamos, that doesn't necessarily mean we have become worse. It means that we have become more clearly aware of things which we weren't seeing before. No significa que hemos empeorado, sino que somos más claramente conscientes de estas cosas que son peores, ¿no? Just like when the moon gets brighter, the craters become clearer. Igual que cuando la luna se hace brilla más, los cráteres se hacen más visibles. When our mind becomes purified, cuando nuestra mente se va purificando, even the smallest impurities will seem very big. Incluso las más pequeñas impurezas parecerán muy grandes. So it will seem to us that we are not getting better, we are getting worse. Entonces no nos parecerá que estamos yendo a mejor, sino que vamos a peor. But it is good to see that. Pero es bueno ver eso. Because that keeps us humble. Eso nos mantiene humildes. If I think I've been following this path for so many years and I'm now a much better person, my mind is purified, I'm a good person, all these things, that is a big ego there. Si seguimos este camino durante muchos años y piensas que soy una mejor persona y I'm a good person, Yes, if we think like that, that is ego. Todo eso es el ego, si se está reafirmando de esta manera. In Arunachala Aksharamalai, Bhagavan sings. En Arunachala? Aksharamalai, in the 108 verses, Bhagavan sings in one verse. En los 108 versos, Bhagavan dice en uno de ellos. How can I, who am worse than a dog,
seek you and attain you. Como yo, que soy peor que un perro, buscarte y alcanzarte. That is, generally dogs are considered beneath humans. They're lower than humans. Entonces, que generalmente los perros son considerados como por debajo de los humanos. But dogs have very good qualities that we don't have. Pero los perros tienen una buena cualidad que nosotros no tenemos. They will be very loyal to their master. Serán muy fieles a su maestro, a su dueño. And they will be able to, with their nose, they'll be able to find wherever he is. Y con su olfato podrán seguir a donde quiera que vayan. So Bhagavan says, I'm worse than a dog. I'm not even able, how can I seek you and attain you? I'm not able to, a dog can find its master or find its friend or whatever, but how can I find you? I'm worse than a dog. De la misma manera, Bhagavan dice, yo soy peor que un perro. ¿Cómo puedo seguirte, buscarte y alcanzarte sin tener el olfato que tiene un perro? That is, what Bhagavan is saying there. Obviously, Bhagavan has already attained everything that was to be attained. There was nothing for him to attain. But he was singing from the standpoint of a devotee on the path. Bhagavan ya había alcanzado ya todo lo que tenía que alcanzar, pero lo estaba expresando desde el punto de vista de un devoto. So the more we progress on the path, the more we will feel our total unworthiness. Entonces, mientras más progresamos en este camino, más sentiremos nuestra propia unworthiness. Unworthiness, yes. El sentido de no ser merecedores. Even the smallest imperfection will seem to us very big. Incluso las más pequeñas imperfecciones nos parecerán muy grandes. And we'll feel totally unfit for this path. Y sentiremos que no estamos preparados para este camino. But the more we feel that, the more our heart will melt with love and gratitude for the grace that Bhagavan has shown us. Pero the more we feel that, the more we feel our own unworthiness, the more our heart will melt with love and gratitude for Bhagavan saving us from ourselves. Más nuestro corazón se derretirá en gratitud por Bhagavan por hacernos seguir este camino a medida que sintamos más ese sentido de no ser merecedor. That is, I am so unworthy, but you have brought me to your path and you're enabling me to follow this path. So the humbler we become, the more our ego subsides, the closer we are truly to Bhagavan. Entonces, mientras más humildes nos volvemos, sorry, I have to say it again because there were too many. I say, the more the ego subsides, mientras más el ego desaparece, the closer we will be to Bhagavan. Mientras más se va desvaneciendo, más cerca estamos de Bhagavan. So when we are aware of all our imperfections, we will naturally feel very deeply humble and deeply. We will feel I can't follow this path by myself. It's only by Bhagavan's grace that I'm able to follow this path. Mientras más sintamos nuestras imperfecciones, más sentiremos que es gracias a Bhagavan que podemos seguir este camino, no por nosotros mismos. Because ultimately, we will only when we melt with love for him will we truly will this ego truly be destroyed. Porque solo cuando nos derritamos verdaderamente en amor por él, el ego será verdaderamente destruido. So let us not be worried about our imperfections. Let us leave even the worry about the imperfections. Leave that to Bhagavan. Entonces no nos preocupemos por nuestras imperfecciones, dejémoslas a Bhagavan. Let us do our best to surrender ourselves and to investigate ourselves. Hagamos lo mejor para rendirnos a nosotros mismos e investigarnos a nosotros mismos. If we do our little part, si hacemos nuestra parte, Bhagavan will do everything else for us. Bhagavan hará todo lo demás por nosotros.
So let us try our best to follow what Bhagavan has told us. Even if we fail any number of times, let us continue trying. He Entonces, will take care of everything else. vamos a hacer lo que Bhagavan nos ha enseñado, aunque fallemos muchas y muchas veces. Muy bien. Thank you very much, Michael. Tenemos una pregunta de Juan Jesús. Adelante, Juan Jesús. Hola, buenas. Hola a todos. Hola, Michael. Hola. Estaba hablando ahora de las imperfecciones, ¿no? Y en ese sentido quería preguntarle sobre el papel del sentido del humor o en la enseñanza de Ramana Maharshi, en el sentido de poder reírnos de nosotros mismos, de ser condescendientes con nosotros mismos. ¿Cómo encaja, no sé, la risa, el humor en esta enseñanza, ¿no? Okay, so you were talking about imperfections, Michael. Yes. So, I was wondering how the sense of humor fits here, in the sense that being more, let's say, to relate to us in a different way, with sense of humor and so on. We have to learn to laugh at ourselves. Tenemos que aprender a reírnos de nosotros mismos. Bhagavan said, what is more laughable than the fact that when we are that supreme Brahman, we are making so much effort to become that. Bhagavan decía que hay más divertido, o de que nos podemos reír más, en que realmente somos el supremo Brahman y estamos buscando llegar a serlo. That is, Bhagavan saw even all our spiritual sadhana and spiritual effort, even that Bhagavan saw as a laughing matter. Incluso toda nuestra sadhana espiritual, incluso Bhagavan lo veía como algo divertido, algo de lo que reírse. That doesn't mean that we shouldn't be following this spiritual path. Eso no significa que no sigamos el camino espiritual. Why we have to, when we are already that, why is it necessary to follow this path? A pesar de que ya somos eso, porque es necesario seguir el camino espiritual. Because the reason we don't experience ourselves as that is because we are not ready to let go of all our desires and attachments. La razón por la que no podemos experimentar totalmente eso es porque no podemos abandonar totalmente todos nuestros deseos y nuestros apegos. So all our spiritual sadhana, it is not to gain what we already are. Entonces toda nuestra sadhana espiritual no es para ganar todo eso que somos. How can we gain what we already have? ¿Cómo podemos ganar lo que ya tenemos? The aim of all spiritual sadhana is to enable us to let go of everything else. El objetivo de toda sadhana espiritual es abandonar todo lo demás. So Bhagavan saw humor even in all our efforts, because he knew our efforts are caused just because we are not ready to, the effort is necessary because we are not yet ready to let go. Entonces Bhagavan veía humor incluso en eso, porque todos nuestros esfuerzos es porque no somos capaces todavía de soltarlo todo. So when Bhagavan laughed at us in that way, of course he's laughing, his laugh is it's with full love that he is laughing at us. We have to also learn to laugh at ourselves. Entonces Bhagavan se reía con lleno de amor con eso. He was full of love about the yes. laughing, but what did you say, Michael? The last thing. Though he was laughing at us, at all our efforts, it was with the love of a father who is laughing at a child who is learning to walk. Aunque se reía de eso, se lo hace con el amor de un padre que ve a su hijo cómo aprende a andar. If we learn to laugh at ourselves, si aprendemos a reírnos de nosotros mismos, to that extent we are letting go of our attachment to this person that we seem to be. En esa medida nos deshacemos del apego de esa persona que parecemos ser. Truly it is ridiculous. We are making so much effort only because we're not ready to let go.
En realidad es ridículo. En realidad solo hacemos tantos esfuerzos porque no somos capaces de soltarlo todo. If we are willing to let go of everything, we will be established in our own real nature. Si estamos dispuestos a soltarlo todo, estaremos establecidos en nuestra naturaleza real. But because we're not ready to let go, all this effort is necessary. Pero como no estamos dispuestos a soltarlo todo, todo este esfuerzo es necesario In order to make us willing to let go. para predisponernos a dejarlo todo. So this is a laughable matter. Es algo que da risa. Each one of us has so much, we take ourselves so seriously. Cada uno de nosotros nos tomamos tan seriamente a nosotros mismos. I take Michael very seriously because I am Michael. Yo tomo a Michael muy seriamente porque soy Michael. That is my experience. Y esa es mi experiencia. But isn't that ridiculous? Pero ¿no es eso ridículo? Because when I'm asleep, I don't feel I'm Michael. Porque cuando estoy dormido no siento que sea Michael. Michael is someone who appears in waking and dream and disappears in sleep. Michael es alguien que aparece en la vigilia y en los sueños y que desaparece en el sueño profundo. But I am there throughout. Pero yo estoy ahí en todo ese periodo. So how can I be Michael? Entonces, ¿cómo puedo ser Michael? So why should I take this Michael so seriously? Así que, ¿por qué debería tomar a Michael tan seriamente? I take him so seriously. I want to be sure that he has food. I want to be sure that he has clothing. I want to be sure that he has shelter. I want to be sure he has money in the bank. I want to be sure of this, that. Lo tomo tan seriamente de que necesita comida, de que necesita un refugio, ropa o dinero en el banco. But this Michael is no more real than a person in a dream. Pero este Michael no es más real que una persona en un sueño. He appears, he disappears. Aparece y desaparece. A mere phantom. Un mero fantasma. Why should I take this person so seriously? ¿Por qué debería tomar a esta persona tan seriamente? In this way, by laughing at ourselves in the right way, we can, it's all part of detaching ourselves from what we mistake ourselves to be. De esta manera, riéndonos de nosotros mismos de la manera correcta, es como desapegarnos, detach ourselves from what we seem to be. Es como desapegarnos a nosotros mismos de lo que parecemos ser. We see some people who very easily take offense. Ahí vemos a alguna gente que se ofende muy fácilmente. You say something to them quite innocently. Les dices algo inocentemente. But they take it in the wrong way and they think you're insulting them. Y lo toman de la manera equivocada y piensan que los estás insultando. Such people need to learn to laugh at themselves. Esa gente necesita aprender a reírse de ella misma. Not to take themselves so seriously. Y no tomarse tan en serio a ellas mismas. We may not be as bad as that. No, puede que no seamos tan malos como ellos. But we still take ourselves too seriously. Pero aún así todavía nos tomamos muy seriamente a nosotros mismos. So let us learn to laugh at ourselves. Aprendamos a reírnos de nosotros mismos. Ourself here means the person we seem to be. De nosotros mismos, con esto quiero decir la persona que parecemos ser. So humor is a good thing, but instead of laughing at others, let us laugh at ourselves. El humor es una buena cosa, entonces en lugar de reírnos de los demás, vamos a reírnos de nosotros mismos. Even our humor we should direct back to ourselves. Incluso nuestro humor deberíamos dirigirlo a nosotros mismos. It's very easy to laugh at other people. Es muy fácil reírse de otra gente. But it's not so easy to laugh at ourselves. Pero no es muy fácil de reírnos de nosotros mismos. Has that answered your question at all? ¿Eso ha respondido a tu pregunta? Perfectamente. Muchas gracias.
Muchas gracias. So how about telling a joke, Michael? Hmm? Le he dicho que qué tal de contar un chiste, si conoce alguno. I can't tell a joke. I myself am a joke. No puedo contar chistes, yo mismo soy un chiste. Muy bien, pues nos quedan 5 minutos. No sé si hay alguna pregunta rápida, alguna curiosidad que tengáis, que queréis hacerle alguna pregunta última a Michael. One last question to Michael. We have some 5 minutes left. Michael, Yes. hace unos días Some days ago, me enviaban una pregunta a un vídeo del canal de YouTube. somebody wrote a question about a video from the YouTube channel. Yes. De una persona que había visto uno de estos encuentros. Somebody who watched one of these conversations. Ahora no recuerdo el nombre de memoria. I don't remember the name. Y preguntaba que cómo era un día normal de tu vida, cómo es un día normal desde por la mañana hasta por la noche en la vida de Michael. And they were asking how a regular day in your lives is like from morning to the evening. How is it normal? I think a normal day in my life is much like anyone else. I get up in the morning, I brush my teeth, I have my breakfast, I do whatever has to be done. Día normal en mi vida es como el de cualquier otra persona. Me levanto, me lavo los dientes, desayuno, preparo el desayuno. It is, I think we are all living more or less similar lives. Maybe we have different work to do, but it's all, we all need to cook, we need to go to shops, we need to do this, we need to do that. We need to throw out the rubbish, we need to... Todos llevamos más o menos vidas similares. Quizás hacemos trabajos diferentes, pero luego tenemos que ir al supermercado a comprar, a tirar la basura. No sé, Michael, si esta persona se refería al tipo de práctica y el tiempo que dedicas diariamente a estar en ti mismo. I don't know, Michael, maybe whether this person was referring to the sadhana, or how much time you devote to Sadhana, inquiring or investigating. yeah. Sadhana is something that should be going on all the time. La sadhana es algo que debería estar ocurriendo todo el tiempo. I don't have any set times for meditating or anything like that. Yo no tengo ningún tiempo controlado para meditar o algo así. I just try to remember all throughout the day to be self-attentive as much as possible. Solo recuerdo la atención de mí mismo tantas veces como me es posible a lo largo del día. In fact, to tell the truth, I don't really feel I am doing any sadhana. De hecho, para decirte la verdad, creo que de hecho no hago ninguna sadhana. I don't say sadhana isn't happening. Yo no digo que la sadhana no esté ocurriendo. But if I say I am doing sadhana, I am doing self-investigation, I am surrendering myself. Pero si hay un yo que está diciendo que estoy haciendo la sadhana, que estoy autoinvestigando, que estoy rindiéndome a mí mismo, then I'm not really doing it. entonces no estoy haciéndola realmente. To the extent that we don't feel we are doing sadhana, En la medida en que sintamos que no estamos haciendo sadhana, to that extent, real sadhana is going on. en esa misma medida la sadhana real está ocurriendo. Because once we've come to this path of Bhagavan, we really can't help but follow it, at least to some extent. Porque una vez que hemos llegado a este camino de Bhagavan, no podemos evitar seguirla, al menos en cierta medida. That is, for example,
it's natural for us, if we've understood Bhagavan's teachings and we've tried to put them into practice, it's natural for us to feel that nothing is so important. Por ejemplo, es natural para nosotros, si hemos intentado poner en práctica estas enseñanzas, es natural para nosotros sentir que nada es tan importante. So we even without our noticing it, we are to some extent surrendering ourselves. Incluso aunque no lo notemos, pero en cierta medida estaremos rindiéndonos a nosotros mismos. Likewise, when we are talking about Bhagavan's teachings, when we're thinking about Bhagavan's teachings, we're constantly talking about ourselves, I. De la misma manera, cuando estamos pensando las enseñanzas o estamos pensando en ellas, the same way we are constantly talking about I, about ourselves. Estamos constantemente hablando de yo, de nosotros. So almost without noticing it, we are attending to us. Our attention is turning little by little to ourselves. Entonces, incluso aunque no lo notemos, nuestra atención se está girando lentamente hacia nosotros mismos. So it's very, very hard to say what we are doing. It's almost more like the sadhana is happening to us, not that we are doing sadhana. Es muy difícil decir qué estamos haciendo, o the sadhana is happening to us. ¿Sí? Happening to us. It's not that we are doing it, it is happening to us. No es que la estemos haciendo, sino que nos esté ocurriendo. Do you think that will answer the question? I think this person, when will watch the video in the chat, understand very well. Right. La persona del vídeo lo entenderá seguramente. Muy bien. Because we are like a straw that has fallen in a river. Porque somos como like a straw. Straw that has fallen in a river. Una paja que ha caído en el río. The river is Bhagavan's grace. El río es la gracia de Bhagavan. So whether we want it or not, he is taking us down to the ocean. Entonces, lo queramos o no, nos está llevando al océano. So it's all is happening by his grace. Todo está ocurriendo por su gracia. Bhagavan used to say, grace is the beginning, the middle, and the end. Bhagavan decía, la gracia es el principio, el transcurso y el final. That is, it is grace that has brought us to this path. Es la gracia la que nos ha traído a este camino. It is grace that has given us an interest and a liking to follow this path. Es la gracia que nos ha dado un gusto, un interés por seguir este camino. It is grace that is making us do whatever sadhana is to be done. La gracia la que nos está haciendo cualquiera que sea la sadhana que estemos haciendo. And the end is that this grace will swallow us. Y el objetivo es que Grace will swallow us. La gracia nos tragará. So what is grace? Entonces, ¿qué es la gracia? Grace is nothing but Bhagavan's infinite love. La gracia no es más que el amor infinito de Bhagavan. And who is Bhagavan? ¿Y quién es Bhagavan? Bhagavan is our own real nature. Bhagavan es nuestra naturaleza real. So Bhagavan's grace is the love that we, as we actually are, have for ourselves as we actually are. Can you repeat that? Grace is the infinite love that we, as we actually are, have for ourselves as we actually are. La gracia es el... I think can you say one more time? Just to okay. Make sure I understood. Yeah. Our real nature means ourself as we actually are, what we actually are. Sí, nuestra naturaleza real, lo que somos realmente. So grace is nothing but the love that we, as we actually are, have for ourselves as we actually are. La gracia no es más que el amor de lo que realmente somos, teniendo por eso que realmente somos. So that love is what has brought us to Bhagavan's path. It is that love that is leading us along that Bhagavan's path,
And it is that love in which we will eventually dissolve and Entonces, lose ourselves. ese es el amor que nos ha traído al camino de Bhagavan, ese es el amor el que nos está haciendo seguir el camino de Bhagavan y el que nos disolverá también. In one verse in Arunachaksaram, like 108 verses, in No. verse 101, En los 108 versos, en el verso 101, Bhagavan sings, Ambu Vilali Pol Amburu Vunilene Anbai Kare Taral Arunachala. That means, O Arunachala, the form of love, melt me as love in you, the form of love. en ese verso Bhagavan canta, can we go through No, sorry. He said, like ice in water, melt me as love in you, the form of love. Como el hielo en el agua, derríteme, melt me in love. Melt me as love Derríteme como amor in you, en ti, the form of love. la forma del amor. So Bhagavan is Arunachala is the form of love. Entonces Arunachala es la He's forma, like the ocean. como el océano. We are like an iceberg. Nosotros somos como un iceberg, como un iceberg. So our heart has to melt and we have to dissolve in him. Nuestro corazón se tiene que disolver y derretirnos en él. So that is the path that Bhagavan has shown us, the path of losing ourselves in that infinite love that is our real nature. Ese es el camino que nos ha enseñado Bhagavan, perdernos a nosotros mismos en ese amor infinito que es nuestra naturaleza real.